Kapitaun Mar i Guerra Higino das Neves simu pose nu'udar Komandante Komponente Navál, substitui Komandante sesante Kapitaun Fragata João da Silva. Hafoin serimónia tomada pose Komandante Komponente Terrestre Baucau, segunda-feira horisehik, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, tersa-feira loron 12 fulan Abríl, tinan 2022, fó fali pose ba Kapitaun Mar i Guerra Higino das Neves, nu'udar Komandante foun ba Komponente Navál. Iha diskursu Komandante foun ba Komponente Navál, Kapitaun Mar i Guerra Higino das Neves agradese ba Komandu F-FDTL ne'ebé fó fiar atu asume kargu Komandante Komponente Navál. Nune'e nia husu ema hotu nia servisu hamutuk iha instituisaun Forsa Armada, liuliu Komponente Navál ba dezenvolvimentu Komponente Navál. Karena ida-ne'e todan responsabilidade ne'ebé husu ita-nia pasiénsia barak, ita-nia kapasidade, servisu hamutuk, unidade, oinsá ita bele lori sistema ida-ne'e la'o di'ak atu defende ita-nia tasi, ne'e depende ba ita hotu-hotu. Feto no mane iha Komponente Navál. No mós ministériu 11 ne'ebé konstitui sistema autoridade marítima. Kuandu ita hotu-hotu fuan boot, rona malu, servisu hamutuk, mak ita sei bele halo ita-nia misaun ho di'ak. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, hanesan Komandu F-FDTL agradese ba Komandante Komponente Navál sesante ba buat hotu ne'ebé la'o ona durante mandatu, hanesan kontribuisaun partikularmente ba Komponente Navál. Nune'e mós ba Komandante Komponente Navál foun, katak la iha buat foun ba nia. Komandu F-FDTL hato'o agradesimentu boot ba Komandante Komponente sesante ba buat ne'ebé mak nia hala'o ona durante nia mandatu. Hanesan kontribuisaun ne'ebé mak fó ba ita-nia instituisaun. Ita ba Komandante Komponente foun ne'ebé mak la'ós foun ba ita. Tanba ba tomada de pose ida-ne'e ba dala haat ona mak asume knaar hanesan komandante da komponente. La haluha hato'o ha'u-nia kongratulasaun ba funsaun mak asume hanesan komandante da komponente, no lakleur tan sei asume tan pasta ida hanesan diretór da Diresaun da Autoridade Marítima Nasionál. Nia mós dehan, Komponente Navál hanesan komponente ida ne'ebé esensiál tebes ba Forsa Armada, ne'ebé sai mós hanesan komponente operasionál. Enkuantu atu kumpre nia tarefas ho di'ak, Komponente Navál presiza servisu hamutuk no dezenvolve, kapasita investimentu boot, em termos ativasaun ekipamentus hanesan ró, no harii estatutu ida ne'ebé moderna, no iha kapasidade ba manutensaun ró sira ne'ebé planeia atu sosa. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.